Auto bakjak kha, 300 khan auto bakjaknai do. Jara auto na nangnai rok simi na de. Business khaina bo borok tongna nang ble auto bwswk income phaiba. Auto per day income simi se. Aboni pore EMI bo ma suana. Eke bebsa khainani bagwi to chwng sujug rwnai. Chwng tabuk chwng je meeting mainly khe bebsa khainani. Chini Tiprasa bebsa. Kotipoti wngna nangnai. Hingke bad baki chwng aro thani kok salai sinai. Aswk no hambai. Hambai. Hingke tabuk nongni a tinta no dakti dakti borok documentation complete khlai no plan. To social media nai tongnai lukurokno. Chwng tini simi Kanchanpur o auto rinani bagwi khulok rijak kha soi jona. Hingke borokni documentation tini simi start wngnai. Documentation process wngmani pore chwng down payment rijak soi jonani. Hingke loan wng thaka hingke no norokno auto deliver khaijaknai. Soita already auto ready bong bagwi. Hingke sapta o chwng soita eba 10ta chwng auto deliver khainai. Hingke chini North District o 300ta auto chwng rwnai. Hingke jotono khalogwi tongdi, chini bo 1 bosorni project. 1 bosorni bisingo chwng o auto rwnai, 3000 auto sara Tripura o chwng auto rwnai. Hingke auto ni bagwi belai funding nango. Hingke ang bo borok munuisu, ani rugi hospital o tongo, prai 72,000 per day thangwi tongo GB o. Hingke kwbangma jaga school tangnani bagwi ha wakha rijak, adam madam samung. Ang niji bo running o tongo, dol dol gari chana nwngna. Hingke aboni bagwino tini je committee set up khai thangwi ma tongo. Tini je committee set up khai thangwi ma tongmani karon hingke o samungno, o samung humungno chabwi twi dulnani bagwino committee set up khlai tongo. Hingke aboni bagwi norok jotono twrwk twrwk khe naisingdi, norok joto mannai, service mannai, Government of Tiprasa daktino form wngnai, chwng dakti daktino chini borokno full fledgedly service nani bagwi ready wngnai. Aswkno hambai, khulumkha. Hingke bebsano bagwi tini o haini hai video update khe daldi phaijak. Hingke bebsano puilano video no thumbnail tei title ni kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo bahai wngno. Hingke bebsong tini video bo bai se tamni hwnle bebsong haini hai belai kheno chini Sir Biswajit Debbarma. Haini hai belai kheno chini Tiprasa kwrwi borok rokno. Haini hai tini salo belai kheno haini hai auto eba malkhung omo hai khe belai kheno khungtham khungbrwi twlangwi belai kheno chini naithok Tiprasa kwrwi borok rokno bakjakha zero payment down bai. Tei aboni yagulo belai kheno chini naithok Tiprasa rok hamjaklaikha tamni hwnle obo hai khe haini hai zero payment down bai auto chini Tiprasa rokno rikha chini Sir Biswajit Debbarma. Tei aboni yagulo bo sai khna rwkha chini Sir Biswajit Debbarma chini tei tabuk tei buksong lukusongno social media ni bisingtwi. Hingke bebsano mampli no nugwi bo kaham khe saimanwi tongna. Phadi hingke bebsong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o Sir Biswajit Debbarma chini Tiprasa kwrwi borok rokno auto bakmani mampli no chwng kisa kaham khe naina laina. Tei bebsano bo kisa kaham khe naitongdi tamni hwnle bebsano bo mampli bisingtwi no buji manani bagwi tei saimanani bagwi. Tei aboni yagulo bo chini naithok Tiprasa rok belai kheno hamjaklaikha tamni hwnle obo hai khe haino hai zero payment down bai auto manmani bagwi. Phadi hingke bebsong chwng kisa kaham khe naina laina tini no mampli no. Uttor Tripura cheng rikha, 300 khan auto rijaknai. Final, tini ni final soita list. Jara registration khaijak abo to khoroksa bad wng lak do. Tei kaisa 200 kilometer high speed auto sok paikha. Abo rok sab sab nano abo bol. Abo Haranguni ni chwrai ma. Haranguni. Uya abo auto list ni mung. Oi Harmoni ni sabo. Oi Harmoni ni sabo ni bonge. Oi tola suka suka. Oro ano ko ne document ni ko abo mung khato. Takhuk ni bumung hai tamo kha? Khokendra Reang. Nini bo jaga ni kwlai kha nwng tini? Laljuri ni. Laljuri ni. Tini doctor sahab bai khe bini khe jogajog wnglai norok tini o jaga auto. Mo pura asto noi mas ka sa. Doctor Biswajit to chwng je nuk tongo, tini bai 4 ba 5 mas theke running o tongmani. Norok agini simi no 1 bosor katete wngkha jogajog o tongmani. Bo o auto riya sikani simi norok jogajog tongmani bangwi. Oh. Tar mane Doctor Biswajit no je samung kaham khaimani bangwi ma auto riya sikang no nwng bo bai kwrwng tongmani bang de? Hwnkhe Doctor Biswajit bai nwng bosor kaisa jora tei sinijak. Agartala o sinilaio hin khwnao aro tei je. Hwnkhe Doctor Biswajit ni nono tini bahai khe tam tam prize khaijakha? Bo Mahindra Zero Plus rikha, Doctor Biswajit. Gunda bo ha. Hwnkhe nwng tabuk auto manmani bisoi tei tabuk tam tam khaina muchung, lukurokno tam kwchana muchung, mane nwng je aswk bosor kaisa dwgwi, bosor kaisa nasingwi ba bosor kaisani sikango nwng auto rima to 4-5 mas siko running o choli tongo. Amoni sikang simi tongmani bangwi tabuk je wngkha 5 mas ni moddhe se nwng auto mano. Amoni 5 mas sikang to nwng bosor kaisa to bo bai agino sinilaijak. Baksa borok to kok tihai tongo, 1 bosor dhore auto ri tongo, 1 bosor dhore chwng rang 1000 fees rimani naha tongo, ba auto Doctor Biswajit rang thokoi chao. Rang thoke chaya, rang thokai chaya. Bazar ko pura ang nukmon jora bangha bethano. O nwng tong Doctor Biswajit bai sinilaima balukjak, kwbangma din ni bangwi sinilaijakmani bangwi nwng bini bwkhano sai mano, amo hai ma tong. Doctor Biswajit tini je kunu rang thokoi chaya. Tini nongni o North District o tabuk se prothom bo auto ri phaima chengo na. Norok bo bai kok tuk kwrwng laima khe bisa 1 bosor hai kakha. 1 bosor hai. Tabuk tam rok khai. Ale mosa no kaya kam te chao, ke sar ma le ke. Sar no bono saka, bono ri binai. Bang joto no bang nai bo bang mai aste aste. Hingke lukurokno tam kobong na muchung? Lukurokno abo muchung khe kam ma khe no bono tanglai nai bo samung. Lo Tripura sa thang hak nai. Abo khe bono bo lo school mas mi pa jai khe tongo. Mane nwng je kosto khai bwkha dojjo khai tongwi kha logwi tongma hai khe tongdi hin kobokna muchung lukurokno sana muchung. Kebo kha, tini kha hamya ta mandi, lot lot khai rijaknai hin. Aste aste bung. Tabo mai pe tre next time tre mai nai. Miya o kaisa chwng YouTube o kaisa viral wngmani nukha. Je 1000 registration fee je namani no auto down payment hwnwi je miya kaisa YouTube channel o chwng nukmani kaisa viral news nukmani. O bisoi rokno twi nwng chini lukurokno eba khe norok je Kanchanpur subdivision ni lukurokno amchai rokno tamo kwcharna muchung? Mane o 1000 je rang najakmani obo tamo auto down payment ni bagwi da eba khe namo ko registration fees da? Auto down payment bagwi ya, registration ni bagwi se joto. By mistake ni. Hwnkhe nini family o sab sabo tong, koijona member? Family o sat jona kau. Nini babu tam khai? Ani babu le kam khaiya, kam khai tong. Acha, hambai. Ma tongkha. Gamno, nono, gamno ma tongkha. Tini o thaio auto bakjakmani bahai ma tong nwng? Thik ma tongkha, chini sir Biswajit no auto rohoi mani bagwi hambai. Bono biar hamjakha chwng. Nini para khai bo jagani? Harmoni mo bo area klai? Harmoni he bo to ang aswk buju manthaya he para borok. He borok kai chong rongo munu mung. Harmoni para. Nongni district ke bo jaga? Chini district ke wngkha ongo Harmoni. Company. Dolai. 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 Dolai district. Tabuk auto manmani pore re nwng bahai ma tong chini Doctor Sir Biswajit. Tini oro tam tam bakjak kha? Auto bakha, mosri bakha, joto bakha chini sir Biswajit. Te ulni borok rokno nwng tam kwcharna muchung? Bok bo ang hai khe gam khe ongoi tong hai bok bo mannai, bok bo joto mannai ang hai khe oi, bok bo khe naising tong di, bok bo joto no ronani hin saka ta bok twnwi. Aste khe khe naising ladi hini sago sir. Nwng sir bai le buphuru ni simi jogajog wngmani bagwi tini auto mama kwlai kha? Ang bo bai pura ongo chat ongo 1 bosor to twi kai tongkha je bo bai nungmani je turungnai nungo hwnkhe bo bai ta 3 mase cholekha, 3-4 mase cholekha. Sir to auto bakmani 5 mas hai se running wngkho, nwng khai bosor khani simi jogajog wngkha. Bo bai je jogajog khai tongmani ang. Sanam nwng bahai ma tong? Hamjakha, birat khusi wngkha. Tongthokha. Nini bwrwini mung khe tamo? Kusumala Tripura. Oh. Bukhuk nini bung tamo? Tomati Reang. Nini kamini bumung khai? Uriham. Uriham. Tabuk je auto bakjak mani jagani bumung khai tamo? Oke, Munumon Koi, waiting shed ko. Bokromohon Para. Bokromohon Para. Subdivision tamo sa? Kanchanpur. Kanchanpur subdivision. Hingke tini je chini borom gwnang Doctor Biswajit sir, bo norokno tamoni bagwi auto bakha tini? Khakchangmani bung gorib rokno help khaimani kok. Help khaimani bo e. Nangkhukma kok ang jatini bago. Auto bakjakmani norok bwswk rang ma rikha down payment rok hwnwi? Ma riya chwngno khoksa. Khoksa pho ma riya. Hwnkhe norokno down payment, zero down payment o auto rijak kha. Riya ha. Bung tamo? Prosenjit Reang. Bo kamini? Urisora, Kanchanpur Urisorani. Acha. Tini borom gwnang sir Biswajit tini tangwi norokno auto rikha. Borok khe bo auto rima khe bo gorib nukya rimi. Gorib nukya chwngno bo auto rimi, chwng khe paila maya auto. Rang kwrwi. Hwnkhe norok o auto rimani nokno tam down payment, zero down payment rijago, eba khe down payment norok kisa misa swk ma rio minimal? Ma riya. Ma riya na? Hambai. Sadi. Takhukni para boro wngkha? Bainsara. Bainsara. Oh. Tini je bo jaga o omo auto bakjakma kwlaikha. Mono twi. Je auto ni bwswk je rang ma rikha? Obole to ma riya. Ma riya kho. Bui je bono kok silchai sao, ongko amo bwntwi bwswk kubui je norok je norok ni jibo nukkhna, norok ni jibo kha thwikina nokno auto rinai hin kok rimani ba. Tini je nokni imang success de wngkha. Lukurokno tam kwchana muchungno. O bai bale rini ya, ai aste aste. Munta bita khe rinai abo le. Nwng sarno bahai ma tong? Takhuk nini bumung tam wngkha? Rabi Rai Reang. Rabi Rai Reang. Tini je mo bo jaga o auto mama kwlaikha. Bo khe ai sar khe chwngno kwrwi ba gorib ba down payment rimaya hiya khakchangya hiya rijaha. Khe rijakhe aborom si chwngno khakchangya. Nini para khe bo jaga? Urisora. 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 Tini je kaisa social media o ba ekta YouTuber ni nugo, nono photo nugo je down payment je khaio hini kok achailai tongo nini phabe tei Doctor Biswajit thokai bokosokor ba kok phi chao ei nanan sanan kai media o kasai tongmani bangwi. Tini je nwng je auto je mano nwng 1000 rang je rikha registration fees hin samani. Tini je amo je bwswk je kubui je na tamo? Aboni kok khe aro se tini ang khobor la ha na, khobor la, abo khe, aborok khe tini borok reporter de ma da ang siya. Miya to chwng oro phaiwi thang ha, phaiwi thang khe, aini athuk khe cycle ni matang thang o, ang khe muta sa phino koi ang le matha rana, muthino si sa ya. Sai thang ha, bazaro sukha bo jai khe pai khe, aini tuktuk bai 9 kilo thangma paisina khulumai hana. Khulumai khe abo tuktuk stai no. Hwnkhe ta, tongpai o trek ni tham. Hwnkhe mai sarong thang tongo phiye, abo thang khe ringhi ha no. Ya cha jang phera, jang phera di. Ringhi khe tma. Khe ajang chi thang phera na. Ringhi hana miyan to. Hwnkhe thama yang le paisa ya tong. Asuk ri tong. Hwnkhe borokno sa bisi sa kha ya ma bo. Ma khe sa mai ya bo ta. Ang do tong si. He sara di khe. Ang khe sa kha ha. Hwnkhe phiye bo Doctor Biswajit sa hwnkhe o chwng auto lanai ma. Auto lanai khe nok khe bwkhe rang rwna ri khna ma de. Biso ana. Biso khe document ma rio rang khe, down payment pho hiya, ma pho hiya, ang le abono buji mai ya. Oni rang pho saksa ma de. Khe abo document no le khala khe khe bo panda de ma de, abo pho mai pho tong jai sambo. Tabuk nono kok ke tan sujak twi wngo, nono tei kaisa kok swng khurcha taijak wngo. Tini je lukurok je nini kok no nugwi no, nono video o nugwi, YouTuber o nugwi, media o nugwi le bui le bono hamya sai tongmani bagwi nwng lukurokno tamo kwchana muchung bo kubui de, de, thokai de, amo nwng tabuk bahai ma tongkha nini bwkha kaham de wng tongkha nwng lukurokno tamo kwchana muchung. Abole aro se wngnai, aro se bwkhe wngwi khe na, Abo main to ano swbai saya, aborok to demand khe se tongo. Khe ang khe sachai kok buino ang saha. Oni san khe kono sotruta phaiya, miya kono sao. Chwng le hostel ang pha malaiya. Ang phai mai song hokto ma salai ha, salai kha, ang ha, ata aba khe mayu subuta keha tongo. Hingkhe bungno jogajog khai riha, yok khe sarkar khainai hingkhe naisok hor sal. Abo se bono san khe kunu na tong phaiya. Sarno nwng je bwswk jora tei sinima kwlai kha, koi mas dhore sar bai nwng choli kha, bwswk tei sinima tong? Sar bai malai mokho wngkha do, wngkha rok le tei 5, 6, 7 mas rok, 8 mas rok wngkha na, jai. Aboni khe ang phai sini phano tong. Malai jam. Sar le yang North District o je happaima auto rina hinwi sai akonwi je tini yapri riphaima tini bai se 6 mas dhore se running o se choli tongo, o mas bai 6 mas se wng tongkho. Hwnkhe nwng bahai ma tong, nwng le 7 mas hin sai tongo hwnkhe. Na mane kom bes, ang to thukhe tongmaya, ang to. Tini je kok o kok ataiwi nwng je video o nukjak je saka ang bisa card tei wng tongkha je ang 1000 rang je namani ani thani Doctor Biswajit rang nahawi bo tatal se bo auto ri maya, school ri maya, ration shop ri maya. Te tini je auto je rithai ni bangwi nok bai, tini borom gwnang doctor sir ni bukhuk twi chwng je khwnamani. He, norok je khali bo hai khe auto rinani, rinani, rinani mang se hin swngo, nonwi te hamkrai ni kunu sanma se kwrwi hin sama, a kok le bwswk jora tei kubui. Abole ta sama se. Khe sotru ni kok to ang se je borok sungha saha, sakhe bon bisi tong bujima se, emai sa kok phano ang no sai saya. Kok khe abo bulung borok o bisi suya khe abo din. Tabuk je norok je kok khurcha tai, tei kaisa auto bade, he. Norok je ration shop rina, bazar shop rina hin samani je. Norok je nong parani pal khai twi tini Doctor Biswajit no hin chini tini office o hin salaima din bai totto. Norok je te tabuk kaisa YouTuber o je saka ration shop rina kok riya hin sama rok le norok le mono thumwi samani tini chini ration shop ni bangwi ma salaina hinwi nono pal somare tong doctor sabno. Kwrwi hinkhe tini je o YouTuber media no le nwng twma khai ma samani a kok. Abola ang je, abola je sama se abon puila ang saya abola kaisa su akhe je, ang kok bo ang sa kha da abola ang abola sama se. Khe sotru ni kok to ang se je borok sungha saha, sakhe bon bisi tong bujima se, emai sa kok phano ang no sai saya. Kok khe abo bulung borok o bisi suya khe abo din. Tabuk je norok je kok khurcha tai, tei kaisa auto bade, he. Norok je ration shop rina, bazar shop rina hin samani je. Norok je nong parani pal khai twi tini Doctor Biswajit no hin chini tini office o hin salaima din bai totto. Norok je te tabuk kaisa YouTuber o je saka ration shop rina kok riya hin sama rok le norok le mono thumwi samani tini chini ration shop ni bangwi ma salaina hinwi nono pal somare tong doctor sabno. Kwrwi hinkhe tini je o YouTuber media no le nwng twma khai ma samani a kok. Abola ang je, abola je sama se abon puila ang saya abola kaisa su akhe je, ang kok bo ang sa kha da abola ang. Tini suk jora norok je kok je tisanani ba bungonani nok to kok to buji khai sana nao. Kaisa borokno aswk khe norok je. Jeta miya media kok samo. Na, na, je phung tho, nung sakhlaima bai jang samo tongma, nung miya samo mote dikhe nung bulung jaha. Tabuk lukurokno le nwng doctor sabni bagwi bahai ma sanai bwntwi kobongmung rinai do sadi. Sar khe ma bodnam sasang bono kaham samo tong, ang phano, ano phano kaham khe, tei sa khe jotono no kaham ma sanai. Tei onyo bororokno bwntwi khe nwng kobongnai, norok bo kha logwi nwng tabuk je kha lok tongmani hai khe de lok mai na, nwng kha lok maya ni bang de tini video ma kasamani bangwi. Na, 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 duai sara bo bai. Ang kha lok maya ni video kamya, bole borok burdi khe sung khe ang khe abono buji suk maya, ang khe abono se burdi khe abo. Tar mane nwng kha lok maya wngwi video kamaya? Na, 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 na. Kha lok maya wngwi no video kakhana bole? Kha lok maya, bo ye video kami tong khe tini hor sal khna tini khe se sarno je maimo jorao last o se tongya. Acha. Lukurokno aswk nwng khoma sankha. Auto bakjak kha, 300 khan auto bakjaknai do. Jara auto na nangnai rok simi na de. Business khaina bo borok tongna nang bole auto o bwswk income phaiba, auto per day income simi se. Aboni pore EMI bo ma suano. Eke bebsa khainani bagwi to chwng sujug rwnai. Chwng tabuk chwng je meeting mainly hwnkhe bebsa khainani. Chini Tiprasa bebsa. Kotipoti wngna nangnai. Hwnkhe bad baki chwng aro thangwi kok salai sinai. Aswk no wng hambai. Hambai. Hwnkhe tabuk nong ya tinta no dakti dakti bahai khe documentation complete khlai no plan. To social media nai tongnai lukurokno. Chwng tini simi Kanchanpur o auto rinani bagwi khulok rijak kha soi jona. Hingke borokni documentation tini simi start wngnai, documentation process wngmani pore chwng down payment rijak soi jonani. Hingke loan wng thaka hingke no norokno auto deliver khaijaknai, soita already auto ready bong bagwi. Hingke saptao chwng soita eba 10ta chwng auto deliver khainai. Hingke chini North District o 300ta auto chwng rwnai. Hingke jotono khalogwi tongdi, chini bo 1 bosorni project. 1 bosorni bisingo chwng o auto rwnai, 3000 auto sara Tripura o chwng auto rwnai. Hingke auto ni bagwi belai funding nango. Hingke ang bo borok munuisu, ani rugi hospital o tongo, prai 72,000 per day thangwi tongo GB o. Hingke kwbangma jaga school tangnani bagwi ha wakha rijak, adam madam samung. Ang niji bo running o tongo, dol dol gari chana nwngna. Hingke aboni bagwino tini je committee set up khai thangwi ma tongo. Tini je committee set up khai thangwi ma tongmani karon hingke o samungno, o samung humungno chabwi twi dulnani bagwino committee set up khlai tongo. Hingke aboni bagwi norok jotono twrwk twrwk khe naisingdi, norok joto mannai, service mannai, Government of Tiprasa daktino form wngnai, chwng dakti daktino chini borokno full fledgedly service nani bagwi ready wngnai. Aswkno hambai, khulumkha.